Ma häerzlech wëllkomm zu enger neier Woch Animal Crossing, haut op engem Méindeg. A mir hu schonn e Frühersteher direkt mat am Chat. Ech gi gläich bei deen. An dann, jo, wäerte mer haut e bësse fir den Tom Nook schaffe mussen. Wat genau mer musse man, kann ech iech elo nach selwer nach net soen. Mee jo, fir d'Pseudo-Story weider ze man, wäerte mer wahrscheinlech och mussen erëm eng Hand upaken mat diverse Saachen. An jo, ech denken, dass mer haut deem nokommen. Natierlech niewebäi gëllt och alles fir d'Event erëm farmen. Ech hoffen, dass mer do wierklech alles kréien, well ech hunn do e bëssen Angscht. Den 12 Abrëll kënnt awer ëmmer méi no. An ech kréien ëmmer méi Doubles. Mol kucken. Sou, da begréisst mat mer de Sora. Salut! Moien! Jo, du bass och scho fréi op, fir mat am Stream ze sinn. Ah, wéi? Jo, da kucke mer mol eran, wat d'Isabelle haut ze soen huet. An do ass de richtege Keksomaru gejoint. Also huet en awer zwee Accounts. Bon, egal, mir streamen elo. Mir haten haut just anscheinend héije Besuch. Ok, Guten Morgen liebe Bürger, äh, Bewohner. Es ist Montag der 6. April 2020, 10.46 Uhr. Ja, wollt e bëssen éischter streamen, mee hen huet nach d'Nues geblutt an, oh Mamm, d'Thumbnail war nach falsch. Kann een net änneren. Ah, waart mol. Äh, ja, e schreift lo, wann e mech direkt uschreift, dann kritt e seng Rollen, déi e wëll. Äh, das waren jetzt nicht wirklich Neuigkeiten, oder? Also, et ass rëm guer näischt geschitt. Ech hat e bësse mat engem neie Bewunner gerechent oder sou. Mee bon, dann, wéi gesot, gi mer bei den Tom Nook. Deen huet Aarbecht fir eis. An de Knuspi huet e Geschenk fir eis. Oh, mat engem Häerz. Oh, dat ass awer schéin. Oh, an d'Akademie? Herzlichen Glückwunsch, hier ist ein Geschenk für dich, um dein gewachsenes Haus zu würdigen. Ah, okay, ëmmer wann een d'Haus vergësst, kritt ee mëttlerweil och e Geschenk, eh? Jo. D'Akademie ass net méi dat, wat et mol war. Die Erweiterung deines Eigenheims, bla bla bla. Jo. Nee, wat, wat sot hien? Während der Arbeiten mussten wir allerdings ein oder mehr Items an der Wände in dein Lager verstauen. Wéi, ech hu guer keng Plaz a mengem Lager. Wat huet e lo mat deenen Items gemat? Moment. Ass wahrscheinlech einfach iwwer d'Limit gaangen. Lo hunn ech bëssen Angscht. Si schwätze vum Banner. Ah nee, jo, duerch d'Hausvergréisserung ass jo och d'Lager méi grouss ginn, ne? Jo. Ja, okay. Ma dann hu mer jo mol direkt deen neie Raum. An ech wäert Iech direkt soen, an deem Raum kommen meng Ouschtersaachen hin. Well ech hu gesinn, déi Ouschterariichtung ka richteg gäil sinn. A mir gefält déi och zimmlech gutt vun der Faarf hier. An hei bausse maache mer halt eis Sakura Ikea Japanese European Style Wunneng. An de Banner hänke mer dann iwwert d'Bett, I guess. Mee wéi d'éischt zu de Geschenker. Also d'Akademie schenkt eis, Moment, d'Akademie schenkt eis, Ok, d'Akademie an Knuspi wëllen anscheinend dass mer e Buedzëmmer bauen. Right. Déi krut ech och vun him. Also dat sinn och keng besonnesch Item méi, oder? Ok, egal, ech hunn déi Luxusbadewanne elo an 3 verschidde Stiler. An d'Toilette, déi kennen ech als blo an elo hu mer se och am wäissen. Jo ok, dann hu mer de Moment eng Toilette heibannen, déi net bei d'Mauer geet, och gutt. Jo, dann ass dat halt elo sou. Sou, mir hunn och eis nach e Lidd bestallt. A lo kucke mer an eist schéint Lager eran. Oh, kuckt wéivill Plaz mer hunn, 240. Also elo kréie mer bestëmmt keng Plazproblemer méi. Äh, sis, wou ass de Banner? De Banner? Ah, do bass de. Jo, deen hänke mer dann einfach hei op. Obwuel, am, ech wëll dee wierklech am aneren Zëmmer hunn. Wéi gesot, wéi mer eise Projet ariichten hei mam Haus. Ass e bësse schued, dass mer hei vir kréien an net dohannen. Mee bon, kënne mer net änneren. Mir konnten net wielen, wéi dat aus soll gesinn. A leider och net eisen Daach changéieren, mee egal, kënne mer alles spéider nach noriichten. Jo, esou wär et natierlech ultra gäil, ne, wann de Banner nach sou an d'Dier eranhänkt, mee dat erlaabt eis dann d'Engine vun Animal Crossing awer net. Ok, ech denken eis Wunneng ass de Moment gutt ageriicht, vill kënne mer do elo net man, ech sammelen um Wee divers Items an a stellen se dobannen hin. Mir hunn och relativ vill lo an der Täsch, mee mir ginn direkt mol bei d'Nooklings. Ass dat déi drëtt Schwëster? Ok, interessant. Gi mer och gläich kucken. Wat wëll déi da lo? Also iergendwéi wëll d'Spill mer ëmmer e Stréch duerch d'Rechnung maachen. Wann ech entscheeden, mir schaffen haut un deem Projet, dann seet d'Spill, Oh mäi Gott, ass Toilettepabeier do? Oh mäi Gott, mir musse s kafen. Alles kafen, alles! Mir mussen s kafen. Ja Mann, ausverkauft. Ok, lo hu mer den Dag scho mol gerett. Dat Téiset ass och cool an d'Kaffistaass, mee dat Téiset ass mer dann awer e bëssen ze vill almoudesch. Ech hunn och sou e Set, awer mat Sakurabléien drop an wierklech schéin. An dat ass och fir e richteg japaneschen Téi ze drénken an mega cool. Ok, dann denken ech eemol bei den Tom Nook ginn. Gi mer bei, ech mengen, ech weess net méi wéi hat heescht, mee Samara oder sou mengen ech. Hallo, ich bin Mina. Okay, komplett falsch geroden, mee egal. Ähm. Aha, indem ich zum Beispiel mhm. Lol, ass hatt lo d'Grazia? Lol, anscheinend ass hatt lo wierklech d'Grazia, well dat ass genau déi gläich Aufgab, déi d'Grazia och hat. Es wäre mir sehr recht, wenn du mir ein Outfit mit Outdoor-Kleidung vorführst. An Tarnfarbenjacke musse mer anscheinend derbäi hunn, obwuel ech eng gäil Reenjackett am Schaf hunn, mee ok. An eng weit Box hunn ech zwar och lo net. Also eise Sakura Déngen deen behale mer bäi, dat ass safe. Ähm, gi mer an de Schaff. An ech wollt de Rübenpreis kucken, ja ech weess, kuck mer en un enker. Jo Outdoor, wow. Ech hunn zwar sportlech Kleeder am Schaf, mee keng Outdoor. Also ech hat, an jo meng Wanderschong hunn ech natierlech wechgehäit. Einfach de gudden Jogging undoen. Ja, ja mee dat gefält dir net, si sot wäit Kleeder. Mee gesäit awer nice aus. Ech brauch elo sich Strëmp. Do di mer natierlech laang Strëmp un. Sou. An da musse mer eis, wéi et schéint, an eisen deplazéierte Kleedergeschäft nach Schong kafe goen. Mir hunn esou eppes vu keng Plaz dofir. Ah, d'Spill gehäit eis erëm alles op d'Kopp. Ech wollt elo chilleg bei den Nook goen. Mäi Projet-Kit siche goen, et opstellen, mee nee. Ech muss dat och nach opstellen. Net bei Animal Crossing. Sou, mir lafen, mir lafe mat de Strëmp bei bei d'Schneiderei. Da sinn déi och gutt outdoor getrimmt. A kafen eis Wanderschong. Ech maache mir mol eng Datei, wou ech d'Rübenpräisser opschreiwen. Mar du. Schon fir 45 elo. Has du däi scho gekuckt? Nee, nach net. Ech wollt et jo man, mee. De Moment si mer aner Saachen an de Wee komm. Sou, an jo, dir héiert wahrscheinlech schonn, ech hunn d'Theme. Oh, 144! Dat ass eng Schäisswoch. Dat geet nämlech an de Keller. Dat kéint gutt sinn. Dat ass esou. Bon, ass wéi gesot, hunn ech jo scho gesot, ass mer relativ egal, vue que dass mer esou vill Leit an der Community hunn, déi aktiv spillen, brauch ee sech guer keng Gedanken ze man. Iergendee wäert schonn en héije Präis hunn a mir ginn ëmmer no där Reegel, fir 180 verkafe mer. Ausser se sprange rëm. Also bis e Mëttwoch verkafen ech meng Rübe sécher net. An do ass e Fossil. Nice. An ech gesinn och schonn d'Geldlach. Einfach am Gaart vum Bewunner. Dat ass da säi Geldbam. Doru gi mer dann net rüttelen. Äh, tauschen. Ja, leet d'Fossil mol dohinner. Dass d'Geld net direkt an de Portmonnaie geet, Mann. Nee, lo hunn ech. Äh, ja okay, da kritt en halt en Dausenderbam. Mir dach egal. Dee Feeler hat ech och gemeet. Ja, egal, kritt en halt en Dausenderbam. Läit och nach eppes um Strand. Ja, eng Fläschepost. D'Sternsplitter muss mer sammelen. Ah, mir hu souvill ze dinn. Mir ware gëschter am Fischtal nach bëssen Sternschnuppe farmen. Ech hunn och eppes Cooles dovu krut. Ech muss mol kucken, ob ech déi Blummen an der Stad hunn, fir den Zauberstab ze bauen. Ech weisen iech dee kuerz. Déi 20 Minutte gi rem net duer. Ech gesi et scho nees kommen. Ech weess net wéi d'Zauberstäber gekennzeechent sinn. Mir hu jo dem Kirby säin Zauberstab an elo hu mer och de Cosmay-Stab oder Cosmea-Stab. Sou, d'Stiernsplitter gi mat. Ech hu scho rëm en Duebel vun den Ouschtereeër-Event. Ja, ech och. Dat, déi Angscht hunn ech lo och. Mir hunn och sou keng Plaz an der Täsch. Ablegen. Bitte sëff net duebel. Bitte sëff net duebel. Ech krut grad dee Spigel do, weess de. Mm. Hat ech awer schon. Den Teppich krut ech an deen ass och duebel. Ah, ja, da bleif mol um Strand leiden. Deen hunn ech och zweemol. Sou, an déi normal Flaschenpost, déi huet wat an sech? Ah, schmeiss de Fossil erëm fort. Gutt, dass mir elo e Lager hunn. Mir kënnen elo erëm esou vill stauen. E Kesselbad. Ok, dat hat mer nach net. Keng Ahnung, wat dat ass. Knuspig krut scho riwwer. Ah, giff ech elo net Bad nennen, mee Kacheemer. Ja, ok. Wann d'Grunthulda joint, dann huet et säi Geschenk. Ass dat en normale Ballon oder en Ouschterballon? Dat ass en Ouschterballon. Da gëff mer e Rezept, Mann. Komm, spill. Sëff cool. Brauchs och just nach 4, nee? Äh, jo. Bon, dat wor mol nix. Da gi mer eis Chance. Ah, ech muss och de Kappbedeckung oppassen, ne? Och déi ass wichteg. Ech kann do net mat der Ouschterkroun kommen. Si ass dach perfekt. Déi ass wonnerschéin. Ech hu gek, ech, firwat ginn ech eigentlech akafen? Et bréngt souwisou näischt. Ech hu souwisou keen Plaz. Komm. Ech schwätze just kuerz mam, wéi och ëmmer hatt heescht, Sina. D'Kleeder fléie souwisou an dengem Lager, wann s de, wann s de se net direkt undees. Ah, dat heescht, ech muss d'Täschen net fräi hunn. Ma wann s du se direkt undees, weess ech net wat mat deenen ale geschitt, mee mat deenen neien déi s de keefs, déi ginn direkt am Lager geschéckt wann s de se net undees. Lol, déi hu schonn direkt hei en Outdoor Komplettset. Ech denken dat kafe mer. Oh nee, si hunn, oh mäi Gott, si hunn d'Kirino seng Spéngel. Dat ass gutt. Ech hunn nämlech eppes Ma ech hu virbereet. bei mär, ech hu bei mär e Kleed, wann s de wëlls kucke kommen, wat villäicht kéint passen. Jo, gären. Ech hu mer et einfach mol am schwaarze kaf, kanns kucke kommen, et gëtt een rouden an e schwaarzt. Ja, also mir musse wierklech eng Kéier zeréckkomme mat de eidelen Täschen. Ja, ech hu schonn eppes gespoilert, mee ja, dir sidd gespaant. Mir féieren elo och niewent deenen 100.000 Festdeeg, déi an Animal Crossing scho sinn, nach e weidere Festdag eran deemnächst. Sou, schnell heem, alles an eis Wunneng schmäissen. Jéi, déi Eeër, besonnesch déi Eeër, déi, oh, schrecklech. Sou, d'Sternsplitter weg. D'Goldäerz huele mer och weg, dat hunn ech gebraucht fir eppes ze craften. Ginn mer och gläich kucken. D'Toiletteset kënnt och mol an d'Déngen. KK setze mer an d'CD eran. Jo, de Rescht kënne mer halen. Hinzufügen. De Rocksong ass och zimmlech cool, wann den ëmmer deen nämmlechten ass. Mee misst e sinn. Yes. Dat war mäin, meng éischt CD op mengem alleréischten Animal Crossing. Déi ass rop a rof a mengem Haus gelaf. Mee deemools, wéi gesot, CDen ze kréien, wor schwéier. Da sinn nämlech samsdes bei de KK gaang. Deen hat da säi Concert all samsdes. An jo, do hues de halt entweder e random Song krut oder du konns e Song nom aschreiwen a wann en en erkannt huet, dann huet en en och gespillt. Mee jo, Rocksong war dat éischt wat en einfach random gespillt huet an nom Concert gëtt en der halt eng CD mat vum Lidd. Du kanns jo all Dag eng aner kréien. Jo, wéi gesot, KK ass an der Zäit ëmmer méi onwichteg ginn. Am New Leaf war en souguer sou onwichteg, dass en ëmmer als DJ opgetrueden ass. A seng Gittar hat e meng ech nëmmen zimlech spéit am Spill bei sech an och net vill op der Gittar gespillt. Sou, jo, dann kafe mer mol eis Outdoor-Saachen. Déi Box ass schon geil. Déi huele mer mol direkt. Kunstlederhose. Ist gekauft. Dann déi Wanderstiefelen. Dat sinn zwar Arbeitsstiefel, mee okay, déi gesinn awer wéi Outdoor aus. D'Jackett muss mer jo unhalen. Sou, an da muss mer onbedéngt dem Kirino seng Spéngel kafen. Am Fong misste mer de ganze Set kafen, well och déi déi Leggings do an déi Schong sinn zimmlech nice. Sou, de Rescht ass awer relativ oninteressant. Ech kucke mol wat se nach an der Garderobe hunn. Dem Lloyd seng Jackett a seng Box am bronge Mann. Ey dat doten ass dach den Lloyd aus Tales of Symphonia. Ja ok, de Mantel ass e bëssen ze laang, ginn ech zou. Ass iergeppes Roudes hei? Ja, kaf mer awer alles net. Äh, wou ass d'Box? Do. Kaf mer alles net. De Rack och net wierklech. Oh, Ninja-Kleeder, déck cool. An alle Faarwen. Déi DJ-Brillen am Gëllenen, déi geet mat. Oh, an déi Leggings si wierklech cool. Wat hu mer dann do? Ech géif och do all Faarf huelen, mee déi géif mer ni undinn. A bei de Schong. Brauchs de mof Gummistiwwelen? Nee. Ja, okay. Also do sinn interessant Artikelen derbäi, mee. Sou wierklech kafe mer maache mer déi elo net. Ech giff mengen mir huelen nach d'rund Sonnenbrille well mer muss. Ah mir kënnen nëmmen eppes hei huelen. Jo dann DJ Kleed. Sou. Dann di mer eis Kroun aus an klaken eppes op de Kapp. Das ist näischt Gescheites do, dann probéieren ech mol einfach ouni ouni Hutt. Ah, ma mer d'Haarnadel einfach ran, sou. Keng Ahnung ob dat automéisseg genuch ass. Mee bon, beim Grazia ass et och ëmmer schwiereg ouni Guide déi richteg Kleeder ze wielen. War ni einfach an trotzdem wat ee krut huet war net gäil. Déi Designerkleeder am Spill si wierklech hässlech. Ja da kuck mech mol un. Ja klar. Prima, dann führe ich mal zu Gemüte. Ah ja. Wunderbar. Auf den ersten Blick ein Volltreffer. Da sieht auch ein Laie sofort, dass es sich um Outdoor-Kleidung handelt. Was wohl bedeutet, dass ich mir von deinem Modegespür etwas abgucken sollte. Okay. Oh, Schneiderei-Coupon! Mir kënnen Kleeder fir 3000 Chernis akafen. Déck gutt. Déck gäil. Ma tiptop, da kënne mer jo gutt shoppe goen. Also da gi, dat ass jo dat perfekt Geschenk fir d'Kirino, Mann. Dat geet dann den aachten Abrëll shoppen. A mir kruten nach iergendwéi e spezielle Brëll. Bei mir ass rem den den Dings mat den Teppechen wanns de wëlls. Ach jo, mee nee. Wat hu mir elo genau krut? Lol. Déck dee spezielle Sonnebrëll, ok. Deen ass safe unverkäuflech, den hale mer mol un. Elo puche mer mol d'Lamellenbrille an d'Lager. Ja, mir kafe rëm onnéidegen Knascht, dee mer dann nëmme verstauen, mee bon. Sou, da wëll ech kuerz meng Hoerfaarf änneren. Déi rosa Spéngel ass dann e bëssen ze vill rosa. Passe mer eis Hoerfaarf rëm un. Sou. Tiptop. Ähm, hm. Hey Twitterman, why do some cans of tuna taste better than others? Wow, I don't know. Welcome to the stream, Coop. Sou, elo gi mer awer finally bei den Tom Nook. Hei ass iwwregens dat Schaukelpäerd, wat ech krut vum, vum Euphemia, wou ech an enger Stad Sternschnuppe kucke wor. Alright. All meng Bewunner sinn am gaang iergendeppes ze hypen. Ech weess guer net em wat et geet. Ech mengen den Häschentag. Mengs de? Ka sinn. Dauert awer nach. Ja, also. Oh, do läit e Plover an der Dreckskëscht. E Regenbogenpulli. Däin Eescht? Ok, ech hu mer et schlëmmer virgestallt wéi et eigentlech ass. Ok, net schlëmm. Ähm, ja, Tom Nook. Was soll ich tun? Nanu, du bist ja voller Tatendrang. Also folgenderweise könntest du dich in die Sache einbringen. Unser Service Center ist ja jetzt in einem her herrlichen Gebäude situiert. Und den Platz kennst du ja ebenfalls. Letzterer wäre wirklich der perfekte Ort für größere Veranstaltungen, wie zumindest ich mal fände. Eigentlich kaum zu glauben, wie aus einem unbewohnten Eiland ein solch schöner, belebter Ort geworden ist. Ja, an lo wëll en de grousse Projet starten. KK, den Musiker, um den geht's, den Schleif, äh, laden wir uns nach Stalin ein. Und dann gibt er ein Konzert und, äh, Black, du weißt doch sicher wer KK ist, oder? Ja, natierlech. De gréisste Museker, deen Animal Crossing jeemools kreéiert huet. KK Klagelied, wat? Wenn bei uns mal Karaoke ist, gibt's für mich beim KK Klagelied ja auch kein Halten mehr. Ah sou, dat ass säi Lieblingssong. Ok, interessant. Jo, an fir dass de KK iwwerhaapt kënnt, muss mer halt schonn e bëssen Populatioun hunn. De Mann kënnt net méi einfach esou. Sëtzt sech net méi un den Zuchbahnhof a spillt do fir d'Leit déi laanscht kommen. Nee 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 nee, den Här wëll seng big stage hunn an alles ënnert 12 Leit ass kee Concert fir hien. Mee ech muss soen, och wann, also KK ass wierklech e Fan Favorite, ech hunn en och ganz gär, mee wann ee mat him schwätzt, Meeschtens souguer wann en am Café sëtzt, also dat war jo fréier de Fall, fir déi déi dat net wossten, en ass méi arrogant wéi en ausgesäit an presentéiert gëtt an een wierklech wahrhaben wëll. Also en ass schlëmmer wéi verschidden aner Bewunner. Mee bon, e wëll halt och net gestéiert ginn, brauch och e bësse privat Zäit. Als gréisste Superstar deen et an der Welt vun Animal Crossing gëtt. Hei si sou gäil Saachen déi géif ech alleguer gären kafen a bauen, mee de Moment. Du hues 82.000, dat geet easy. Ja, mee de Moment hunn ech aner Pläng. Mir musse jo nach 10.000 mol, ah mir hunn eng Nintendo Switch ze kafen. KK Metal, ja ok, huele mer. Ah, Hues du bis elo all KK-Dings geholl? Nee. Mee ech fänke lo sou lues domat un. Hunn ech déi och alleguer. Äh, nach eng Kéier kuerz zur Startmelodie. Ech hat déi geännert vum Town Theme aus Majora's Mask zum Oath to Order. An gëttlech, ah, dee Theme, esou gutt. Sou Looten, wéi gesot, maan ech alles off-cam. Ech weess just elo net, huet hien eis eppes matginn? Nö. Mussen enker mat em schwätze goen. Ech hu lo net opgepasst, wat e genau vun eis wollt. Wat? Ah jo, ech hunn d'Musek net kaf, awer nach net an der Täsch. Amazon an sou. Äh, Tom Nook. Sorry, dass ech dech nach eng Kéier stéieren, mee wat hues de scho méi gesot? Was soll ich tun? Oh, äh, gehe ich recht in der Annahme, mhm, wie wir KK hierher locken können, um ein Konzert zu geben. Project K. Ah, okay, ech hu geduecht, et heescht Project KK, mee ass dat nämmlecht. Mein brillantes Vorhaben ist in drei Schritte aufgeteilt. Schritt 1, mehr Besucher. Schritt 2, mehr Bewohner. Diese beiden Schritte sollten aus Starlane einen Ort von kultureller Bedeutung machen. Was dann Schritt 3 zur Folge hat, KK hört von Starlane. Okay. Mir sollen en Campingpalaz ariichten an ech hu mer scho vill Gedanke gemaach wou ech deen histellen. Och scho bei ville Leit gesi wou e steet. Do muss ech soe beim Mike stoung en eng Zäitchen zimmlech gäil, wou ech geduecht hunn, jo ech hu sou eng ähnlech Plaz, stellen en och dohinner. Dunn hunn ech awer de Ben seng Stad gesinn an hien huet säi Campingplaz och zimmlech gäil gebaut. An éierlech gesot schwanken ech e bëssen zu deenen zwee. Den Mike ass sou méi am Norden, während de Ben am Süden um Strand ass. An ech hätt vläicht wëlles ganz an den Norden ze goen, op de Bierg. Well sou als Camper gees de jo awer éischter sou bëssen an d'Natur. Mee elo weess ech halt net, ob ech ganz uewe mech histellen oder halt op déi zweet Ebene. Dat musse mer eis elo iwwerleeën. Dat ass d'Aufgab vun dësem Part. Ech hunn do uewe schonn dat Campingschëld erriicht an doduerch denken ech, do an der Géigend stelle mer et hin. Sou direkt bei d'Schëld passt et jo sécher net, oder? Dat wär jo den Oberknaller. Hei sou genau an d'Mëtt. Waart, kuerz d'Schëpp raushuelen. Ah, dat kéint e bëssen enk ginn. Wéi, lo huet hien dat Kit eis awer net matginn. Mee wat ass da lass mam Nook? Nee, en huet eis dat tatsächlech nach net matginn. Ah. Mat de Bewunner schwätzen ech och méi spéit nach. An da farmen ech iwwert den Dag e bëssen d'Ouschterevent. Dass mer dat vollstänneg kréien. Et kéint wierklech knapp ginn. Ah Tom Nook, sorry dass ech dech nach eng Kéier stéieren. Also haut ass wierklech däi Part. Mee ech hunn net gecheckt wat s de gesot hues. Ja, okay, en huet mer... Ah, en huet mer... Ah, okay, ech sinn domm. En huet mer eppes ginn. En huet der e Rezept ginn normalerweis. Holz, Weichholz, Hartholz, mir hunn alles. Okay, tipptopp. De Campingplatz. So. Dat hätt mer dann och gepackt. Da kucke mer eis elo un, ob mer déi Campingplaz dohinner kréien oder net. Ech gleewen zwar net. Hei wär also theoretesch genau d'Mëtt. Just dat hätt mat Terraforming-Méiglechkeete wäert souguer déck gutt ginn. Ma dann lénks oder riets? Ech denke mir bleiwen hei am Norden, respektiv hei wär och eng gäil Plaz fir e Camping, mä nee. Sou beim Floss wär och scho cool. Dat geet ze vill do an déi Strooss eran. Kann ech mech net entscheeden. Do hunn ech einfach ze vill Wënsch. Wann ech mer d'Kaart sou ukucken, wär och keng schlecht Plaz do an d'Géigend wou de Ben seng Campingstad och huet. Mee ech wëll de Camping awer schonn e bësse vun der Stad trennen. Do lénks op der éischter Ebene, do steet et beim Mike an der Stad. Dat ass, dat ass kniffleg. Da soll ech en einfach an d'Mëtt hei stellen? Theoretesch jo, komm. Wat ass dat do? Du gees mat. Komm mal hinner. Regenbogenfalter. Ah, hat, hat ech anscheinend schon. Kucken ech enke kuerz no. Ja, ah ja, okay. Ähm, ja, dann kommen déi zwee Beem hei fort. Ech haken se of, well do ëmmer nach Eeër kënnen dra sinn. An och hei gëllt natierlech alles. Oh, freck, hei gëtt et zwar en naasse Camping, also uff. Hei ass jo iwwerall Séi. Kucke mer mol wéi dat ausgesäit wann dat hei steet. Passt natierlech net dohinner. Sinn ech bal zefridde mat. Wann lo, wann ech lo nach kéint. Nee, dat geet natierlech net. Ja, entweder sou um Eck oder op der anerer Säit um Eck. Äh, ja, dann, ähm, hm. Dann maache mer et, dass et halt wéinstens sou steet. Verstinn ech dann ëmmer sou kromm vun deem schäiss Déngen? Ech wëll dat an der Mëtt hunn. Muss ech e bëssen hei nach réckelen, oder? Oh nee, Mann! Was kann dat net perfekt do an déi Mëtt ragoen? Ah. Ech muss soen, schlecht gesäit en net aus. Vu wäitem gesäit een halt d'Verbindung mam Schëld. Mee dat stéiert mech awer elo krass. Ok, dann maa mer mol esou. Nee, dat geet och net, dat geet och net. Nee. Da knupp et hei bei d'Mauer. Nee, dat wëll ech guer net, dat wëll ech guer net. Ah, nee. Äh, wéi maan ech dat da lo? Ech wëll dat bei deem Schëld hunn, onbedéngt. Ja, dann Augen zu und durch. Da stellen ech hei hannen nach eppes hin. Wat hunn ech och keng Ahnung. Mee ass dat dann ëmmer, stinn ech do ëmmer esou kromm un dem Stéck? Egal wou ech et histellen oder wéi? Ja, anscheinend. Ja, ma dann stelle ich mal so. Dat ass net zentral genuch. Et deet mer leed, et deet mer wierklech leed, dass, dass ech lo net virun hei kommen, mee dat muss propper sinn. Dat kann net einfach sou do stoen. Dat ass menger Meenung no déi beschte Plaz. Also ech spieren déi liicht Verzerrung no riets an déi stéiert mech och wierklech krass muss ech soen, mee et schéint net anescht ze goen. Ech maan hei mol e Lach hin a probéieren dës Säit nach eng Kéier aus. Ech héieren e Ballon. Moment, ech héieren e Ballon an en ass gréng. Kirschblüten, Kirschblüten, Kirschblüten. Kirschblüten. Aquariumkugel. Och, Dreck. So, ähm. Nee, éierlech gesot gesäit mer dann... Nee, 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 nee. Déi aner Säit ass besser. Do huet een dann och e bësse Wee dohinner. Ass menger Meenung no dat Stäerkst, wat ee ka man. Huet een nach Plaz fir ze fëschen. Ach komm, looss eis en enker ukucken. Do kënnt zwar och schonn nees e Ballon, ass awer warscheinlech Ouschterballon. Ja komm, dat ass perfekt, ja komm. Lass stecken. Kënne mer jo emmer ëmännere, kascht jo nëmme 50.000. D'Schneiderei, déi ännere mer jo souwisou och nach ëm, déi plënnert jo och nach dräimol. Ah, deen dommen Ouschterballon kënnt net bei mech. Lo kanns de gutt waarden, dass en de Wee iwwer d'Waasser mécht. Mm. Bon, mir hunn lo dat gemat. Gi mer mol bis bei den Eugen. Ech hu scho meng Lëscht geupdate. Ech hat vu 4 Fossile konnt ech der haut mol zwee huelen. Da kucken ech mol kuerz wat s du hues. Haut krut ech Diplodocus-Hals an en zweeten Torso vum Pteranodon. Den Parasaurolophus-Schwanz, dee kucken ech mer mol. Et ka sinn dass ech dee brauch. Ait. Ech hu mol sou geschriwwen wéi ech mengen dass se am Däitsche si gell? Mhm. Si mer net sécher ob eil Numm lo richteg ass. Ass dee Kaddo elo iwwert d'Mier? Ja en ass, ach huele mer deen och nach mat. Jo wéi ëmmer, mir hunn nach fir 4 Minutten. Ech hunn hei en déck schéine Päiperlek, wat leeft? Wéi gesäit en aus? Ech weess en, do. Wäiss mat Faarwen? Hei, en ass rosa mat blo. Ah jo, dat ass den keng Ahnung Falter. Ass jo mega schéin, ech hunn en nach guer net gesinn. Dat ass den Agrias Falter. Genau, jo genau deen. Sou, Museum von Starlane. Analyséier mäi Fossil. Den hu mer mengen ech. Ja. Äh, dat gëtt ëmmer méi schwiereg a méi schwiereg a méi schwiereg. Bon, ech kucke mer mol un. Heivir feelen eis nëmmen nach zwee. Mengs de déi Eeër si besser herno ze halen wanns de iwwereg hues fir u verschidde Leit méi deier ze verkafen oder einfach Dat um kann ech der Nookling sou ze net verkafen? soen, dat weess ech lo net, mee ech denken se sinn ëmmer interessant fir spéider Leit déi se kafe wëllen. Ne. Stegosaurus Torso ass och nach net opgetaucht. Ech mengen dat heien ass dee Paraloso-komeschen, jo. Ech Jo, hu keng Ahnung, ech kucken dat ech ëmmer brauch beim. de Schwanz. De Schwanz ass dat dee wou ech hunn? Ja. Nice. Dann halen ech dee fir dech. Ech komme Danks. warscheinlech souwisou herno eng Kéier op deng Insel fir eppes bei der am Shop ze kafen, deng Kleeder wou ech gesinn hat. Yes. An de Ech Kapp hunn vum mäin Holz fir. Diplodocus brauch ech. Diplodocus Hals. Diplodocus hunn ech just den Hals. Okay. Ech mengen dee brauchs de awer. Gesäit net aus wanns du en Hals häss. Ah, kënnt do nach e véiert Stéck derbäi? Jo, den Diplodocus ass sou an déck vill gedeelt. Ah, jo, ma dann Kuck bréng eng no mat. fir sécher ze sinn am Nookstop, mee ech mengen Diplodocus huet 4 oder 5 Deeler. Jo, ok. Ma da soen ech scho mol Merci fir d'Nokucken an Merci fir d'Derbäi sinn. Merci fir d'mat kommentéieren. Mir si fäerdeg fir haut. Mir wollten dee Campingskit do opbauen. Ech këmmere mech lo ëm mäin Schneiderproblem. Schwätze mat de Bewunner, sammelen d'Achievements an da gesi mer eis muer mat enger neier Folg Animal Crossing New Horizons zréck. An jo, mol kucke wat dann usteet. Dann ass jo de Campingplaz och fäerdeg. Mol kucke wat den Tom Nook da vun eis wëll. Bis demnächst an tschüss. Ciao ciao.